Vamos allá. Entra al mundo del terremoto. Solo con nosotros obtendrás el mejor audio, video y la mejor iluminación digital. Pero sobre todo, en Células es allá que buscas. Este es el número 1 de Valle de Chalco, Iztapaluca, sonido terremoto. El único y original terremoto. Iniciamos. Sean bienvenidos hoy. Este es el espectáculo número 1. Valle del Chalco, Iztapaluca, México. Que ustedes se diviertan. Estamos iniciando. De mi público que esta noche nos hace el favor de acompañarnos en este programa, ¿qué les parece si antes de iniciar le damos un aplauso bonito, pero bonito que se escuche para la quinceañera? Denle el aplauso fuerte, fuerte de todos ustedes. Claro, desde luego. Señoras y señores, estamos iniciando en este programa tan especial. Tengo en la cabina bastantísimos saludos que conforme me transcurre el tiempo los voy a ir sacando al aire para todos y cada uno de ustedes. El primero que quiero enviar y que quiero dedicar la grabación de este disco compacto volumen 1 para el señor, nada más y nada menos para un gran amigo, Emilder Maca, y su distinguida esposa que esta noche nos acompaña, Aida, en este programa. Señoras y señores, vamos a iniciar bailando al ritmo y al compás que impone el terremoto en Valle de Chalco. Que nadie se quede parado, que nadie se quede sin bailar esta noche. Agarrando pareja, el tema se llama y se titula... Señoras y señores, vamos a bailar esta noche. El tema se llama No te pertenece. Sean bienvenidos hoy. Es el sonido que sí quiera bailar esta noche y dice... Hay un cordial saludo en especial. Ahí estaban mis compadres del sonido sin champa esta noche. ¡Ritmo! ¡Ritmo y sabor! ¡Anda para la señorita Jamie que así baila con el terremoto, señores, y dice... ¡Ritmo y sabor esta noche! Aquí están los padrinos
Dios mi amante. Es el pasito duranguense. Y ahora, ritmo. Damas y caballeros, queremos continuar adelante en este programa con todo gusto para todos ustedes. Quiero informarles que tengo a la venta los discos compactos de Terremoto Volumen 1, también los videos. El video que están viendo ustedes en la pantalla de video es el video del aniversario del Mercado de la Merced. Si gustan adquirirlo, están a la venta aquí enfrente de la cabina esta noche en este programa. También tenemos playeras de Terremoto, sudaderas y chamarras. Pregunta por los precios aquí enfrente de la cabina, ¿ok? También queremos decirles a todos ustedes, ya llegaron las tarjetas de Terremoto. Si alguien desea una tarjeta de Terremoto, con todo gusto pase por ella aquí en la cabina, se la van a obsequiar. Totalmente de regalo las nuevas tarjetas de Terremoto. Si tú tenías la verdecita, la anterior, esa ya no sirve, ya que tienes también los números telefónicos de Tlalnizagua. Y bueno, pues ahora tenemos el nuevo número telefónico, así es que pasa por tu nueva tarjeta, te la regalan aquí enfrente de la cabina. Vamos a enviar un saludo para los payasos que están presentes con nosotros en este programa, con bastante gusto esta noche. De parte del dicho. Órale pues, de parte del dicho. Señoras y señores, vamos a continuar adelante esta noche en este magnífico lugar. Tengo listo el siguiente tema para bailar y disfrutar esta noche en este programa. Damas y caballeros, siguiente tema lo quiero dedicar especialmente a la gran
grabación, sí, a la grabación del disco compacto volumen 2 de Terremoto, San Juan Tecla, en el estado de Puebla. ¿Qué le parece? ¿Qué le parece si bailamos ahora? Uno de los grandes temas que quiero dedicar para todos aquellos caballeros que ya son casados. Ajá, para todos los casados, a ver, que levanten la mano todos los casados y que cuando se despiertan tienen a su lado una vieja chancluda, sí, una vieja chancluda que los espanta, porque se pone su mascarilla de aguacate, se pone su tubo en la frente, que no ven que parecen caníbales. Bueno, señores, vamos a bailar, el tema se llama cumbia, sí, la cumbia de las supersticiones, y dice... Señoras y señores, vamos a bailar, el tema se llama cumbia de las supersticiones. Y el tema se llama la cumbia de las supersticiones esta noche. Todo el mundo bailando parejito. Y ya lo sabes, si quieres contactar al Terremoto, marca la nueva línea telefónica 1708-1349. Es un grupo exacto del chingón de la zona oriente. 100% sonido. Ese maraca, Pacheco, Pico, Nacho, ese valiente y el ratón, el galera es el cubano. Tú no necesitas de ninguna dinastía. Eres el número uno simplemente. Eres una chingonería. Esto lo dice Sopas y todos los poblanos de San Buenaventura. Ese maraca se destachó. El niño, ese Pacheco.